Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бекузин. Бур ӵукнаен. Удмуртиысь Кун Кенеш трос квартираем коркаосты тупатъян сярысь катэз юнматӥз. Выль законъя адямиос капитальный ремонт понна нимысьтыз коньдон тыроно луозы. Трос квартираем юртъёсты тупатъян-выльдон сярысь катчектосъя ӟырдыт вераськонъёс ӧз дугдылэ быдэс гужем ӵоже. Депутатъёс калыкен пумиськылӥзы, асьсэлэсь ватсанъёссэс ӵектылӥзы. Табере закон кутэмын, выль арысен со быдэсъяськыны кутскоз. Чакламъёсъя, ар ӵоже улӥсьёслэсь 1,5 миллиард манет пала коньдон бичаськоз. Со уксёез уже кутонэз радъялоз нимысьтыз та понна кылдытэм ёзэт, улосвыл оператор. Со ик тупатъян ужъёсты нуонъя программа дасялоз. Отчы улосысь вань трос квартираем юртъёс пыртэмын луозы. Нош улӥсьёс кайта гужем кутсконысен ини взносъёс тырыны кутскозы. Раз улӥськод бере, отчы затраты пононо, лэсьтыны кулэ, тупатъян кулэ сое, тупатъяны ведь не 20-30 арлы одӥг пол, а ведь котькуд аре пичиен-пичиен тупатъян кулэ. Соку со уг но шӧдӥськы, трос сумма тыри, коньдон но трос уг быри, юртъер но умойгес возиське. Сессиын тырымтэ вытъёсъя аспӧртэмлыко амнистия ортчытон сярысь кат кутэмын. 1990-тӥ арысен элькунамы кӧня ке пӧртэм вытъёс быдтэмын. Нош соосъя пунэмъёс туннэ нуналозь возисько на. Туннэ кутэм выль кат 2010-тӥ арозь люкаськем таӵе пунэмъёсты берыктыны луонтэмен лыдъяны луонлык сётэ. Воштонъёс пыртэмын шимучыръёслэсь но тылпуослэсь утиськонъя катъёсы. Соос кышкытлык сярысь ивортон сётон ужез кужмоято. Али тани уже ми асьме элькунын витетӥ арзэ лэсьтӥськом уже выль система, федеральный бюджетэн уже 105 миллион тыр лэсьтэмын ни, со лэсьтӥське бадӟым каръёсын, тани городъёсын лэсьтӥське, а поселениосын пуктӥське оконечное устройство, шуисько, сиренаос, тани система сигнализации, оповещения. Кивалтӥсь улсын сессиын кылзӥзы элькунысьтымы пиналъёслэн эрикрадъёссыя уполномоченнойлэн ужамез сярысь ивортонэз. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Удмуртиысь бадӟым делегация Саранские мыноз. Ӵуказе отын финн-угор калыкъёслэн витетӥез дунневыл ӧтчамзы ужаны кутскоз. Отчы Удмуртиысь 13 делегат но 10 наблюдатель пыриськоз. Съездын куинь секциос ужалозы: кыл, наука но дышетон, культура, литература но ивор вӧлмытон технологиос но тазалык но демография. Егитъёслэн ужпумъёссы сярысь вераськон мыноз нимысьтыз радъям кенешонын. Элькунамы мерлыко юрттэт сётонъя нимысьтыз бригадаос ужало. Балезино ёросысь но мерлыко удысын ужасьёс огназы кылем арлыдоослы но сӧсыръёслы, пиналъёслы пӧртэм юрттэт сётыны тыршо. Кинлы ке юрт котырзэ утялтоно-тупатоно, мукетызлы борддоръёсаз обой ляконо. Одӥг вазиськон но быдэстытэк уг кыльы. Здравствуйте! Можно ли? Мы с Центра социального обслуживания с мобильной бригадой приехали к вам. Балезино ёросысь мерлыко юрттэт сётонъя бригада Вӧё гуртысь Галина Волкова доры вуиз. Арлыдо кышномурт ӵемысь вазиське мерлыко ужасьёслы. Угось Галина Александровналэн нылпиосыз ӧвӧл, кузпалыз но улонысь кошкиз. Юрттэт сётӥсьёстэк улонме уг адӟиськы ни, шуэ. Как будем стричься, покороче? Обыкновенно покороче, чтобы под обод попало здесь. Слишком коротко. Ушки открывать будем, да? Таяз радэ арлыдо кышномурт доры йырсизэ чышкыны вуизы. Гурме но белить карылэ. Маке уг ке быгатӥськы лэсьтыны ваньзэ. Тани кылем арын обой но лякизы. Кылем арын обой но лякизы, тау соослы, коркае югыт луиз тӥни. Туэ мыным тӥни косякме белить мед карозы на. Вӧё гуртын огназы кылем арлыдоос трос. Мерлыко юрттэт сётонъя бригадае вазиськон вуэм бере, ӧнерчиос соос доры гуртазы вуо. Кытын ке пу пилилоно, выль штораос вуроно, юрт котырез чылкытатоно но куашканы кутскем интыосты тупатъяно. Уж трос. Озьы ик гуртысь мерлыко ужасьёс но палэнэ уг кылё. Арлыдоос котькыӵе юрттэтлы пиналъёс кадь шумпото. Ой, кыӵе чебер чышкиллям. Шум ик потӥсько ук. Городскойёс кадь мон луиськем ни табере. Вайиськомы магазинысь сиён-юон, вайиськомы лекарство, вайисько. Тани туннэ но мон талы лекарство вайи, сиён-юон, маке заказ ке дак, пол миськиськомы. Мар ке карыны косо ке дак, ачизэс уг ни быгато но, тани талэн пиналъёсыз но ӧвӧл но. Вӧё гуртысь мерлыко юрттэт сётонъя бригада Андрейшур гуртэ дыртэ. Отын сое возьма мукетыз огназ улӥсь кышномурт. Анфиса Чирковалэсь ванназэ тупатоно. Нырысьсэ тӥ доры лыкто-а озьы? Нырысьсэ, нырысьсэ ай. Ну, кыӵе, умой-а со? Со умой, конечно, вӧлды. Лэсьтоно ведь сое кызьы ке но, кин ке но мед лэсьтоз. А кинэ ӧтёд татысь? Огназы улӥсьёслы зэм но нокытысь юрттэт возьманы. Тани кыкетӥ арзэ ини мерлыко мобильной бригада кыдёкысь гуртъёстӥ арлыдоослы но сӧсыръёслы юрттыны тырше. Юрттэт дунтэк ӧвӧл ке но, дунъёс кык поллы ичигес луо. Бабушке печку надо было отремонтировать. Бабушка замерзала. Мы выехали, отремонтировали печку, накололи сразу дров. Ну всё, бабушка ожила, то есть у неё уже есть как жить, чем жить и дальше существовать. Мерлыко юрттэт сётонъя бригадалы азьланяз тросгес гуртъёсы вуыны ужпум пуктэмын. Пичи ке но саклык, шуныт но лякыт кыл мар кулэ на арлыдоослы. Пётр Пушкин, Вероника Ваулина, Любовь Волкова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тулыс чебер сяськаен, нош сӥзьыл емышен, шуо калыкын. Чебер но узыр емышенызы туэ данъясько Кез ёросысь Гыя школаын но. Бакча сиёнзы удалтӥз, тужгес но горд кушманзы но картошказы. Шумпото, толбыт сиыны но, тулыс мерттыны но тырмоз. Вань бакча сиёнэз Кез школа подвалын возё. Картошка но кубиста тулысозь умой утисько, нош горд но ӵуж кушманзэс шуямлэсь утёнъя гыяос выль амал шедьтӥзы. Ӝуй пушкы соосты тырыса возё. Бакча сиён сяна, туэ гыяослэн емышсы но школа садазы удалтэмын. Нош ягода, юн зол трос октӥськом ягода, туэ юн трос виктория вал. Удалтӥзы тӥни сое, правда, пӧзьтӥмы соизэ варенья, блинчиками пе сиёзы шуыса. И этот, кынтэм ягодаысь арония трос туэ тоже, кынтэм ягодаысь тӥни сэре компот пӧзьтом ни. Опять пиналъёслы со витамин. Туннэ литератураын нырысетӥ премилэсь лауреатъёссэ сӥлы карозы. Конкурсъя ӧрилэн йылпумъянъёсызъя сое басьтозы удмурт гожъясьёс Пётр Захаров, Егор Загребин, Сергей Матвеев но Римма Лаптева. Пётр Захаров пусъемын драмая усто произведение гожтэмез понна. Егор Загребинэз дунъязы литературая чеберлыко произведение номинациын. Сергей Матвеевлэсь поэзия бордын усто тыршемзэ пусйизы, нош Римма Лаптева устоосыз пӧлы шедиз пиналъёслы но быдэ вуымтэослы гожъямъёсыныз. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.